warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Sumber Jati FC Channel. Hari ini kita mau ke Brigif. Halo Pak Haji. Halo kalian semua. Hai. Kita semua ditumpuk. Hai. Geser Pak. Aduh, gak kelihatan Pak. Oek bos. Iya di tukangnya cahaya. Oek siang itu. Hari itu. Hari ini mudah-mudahan kita menang ya, dapat rezekinya. Amin. Walaupun cuaca sedikit tidak mendukung ini guys. Oke, sampai ketemu nanti. Kita nikmatin perjalanan. Bye-bye. Dari Sumber Jati FC. Pak Haji, gimana nih Pak Haji? Hari ini cuacanya kurang mendukung ya? Ini cuacanya justru mendukung bagi saya. Udah panas juga. Kali ini antara hujan bagaimana itu 12. Mudah-mudahan ada rezekinya. Ada Amin. amin. Jangan lupa subscribe. Mantap ya, saya dari Cilacap juga hari ini yang bergerak sama domisil harapannya membandingkan yang makanin hari ini lapak bagus, pulang bawa amplop keren pokoknya. Terus jangan lupa nanti di tanggal 20 Desember ini ada event seperti nanti kita ikut lanjutan dan satu Joran tiketnya di tiket 3,5 juta pokoknya gokil pokoknya. Harapannya juga mudah-mudahan lapaknya full, ikannya nyambutnya bagus pokoknya, maju terus mantap pokoknya. Jangan lupa nanti subscribe channel ini di Sumber Jati FC. Oke, thank you. Jangan lupa mancing mania. Oke, thank you. Ribon 75. Sumber Jati FC 22.
Saya selaku panitia penyelenggara mengadakan acara event hari Minggu tanggal 6 Desember 2020. Kolam pemancingan Kujang 2 Fishing Club dibuka dengan tiket 3 juta dengan jumlah peserta sebanyak 30 peserta. Kami dari pihak panitia akan menyampaikan untuk rincian pemancing hari ini. Nominasi induk ke-1 sebesar 6 juta, induk kedua 4.800.000, induk ketiga 3.800.000, induk keempat 3 juta. Nominasi total timur ke-1 4.400.000, total timur kedua 3.500.000, total timur ketiga 3 juta. Total barat ke-1 4.400.000, total barat kedua 3 juta, total barat ketiga 3 juta. Itu saja yang kami sampaikan.
Sip. Kali ini HP. Sip. Gebyar hari ini mendapatkan juara 1 wilayah timur. Alhamdulillah. 305 ekor kalah lapak sama lapak pinggir. Alhamdulillah. Alhamdulillah, amplopnya lumayan lah. Bayar utang, foto. Tetap semangat ya buat acara tanggal 20 nanti. Semangat banget acara saya, semangat banget. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe Sumerjati FC di channel-channel yang baru. Ya. Mantap. Mancing Mania, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Sumerjati FC Channel. Hari ini alhamdulillah acara Gebyar di Brigif 15 Kujang 2-nya membuahkan hasil yang sangat-sangat disyukuri, dan pokoknya kalian tetap stay tune di video-video Sumerjati terbaru dan tetap semangat buat para pemancing. Dan inilah wajah bahagia mereka. Oke, terima kasih udah tetap nonton channel Sumerjati dan nantikan video-video selanjutnya, dan terima kasy mohon maaf atas segala kata-kata dan sikap kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Subscribe Sumerjati FC.